La Promenade de la Treille, high on the ramparts, is the eldest promenade of the town. On the morning of the 31st of December, a cannon is fired in remembrance of the restoration of the Republic in 1813. Promenade de la Treille, la plus ancienne promenade de la ville, surplombant les remparts. De cet endroit, le 31 décembre au matin, on tire le canon en souvenir de la restauration de la République en 1813. This is the administration's official chestnut tree, a genuine state servant. The opening of its first leaf is closely observed and registered by a bailiff, and signifies the return of spring for the Genevans. Ici se trouve le marronnier officiel de l'administration, véritable fonctionnaire dont l'éclosion de la première feuille est scrupuleusement observée et enregistrée par un huissier. Elle marque le retour du printemps pour les Genevois. On your right side, at number 5, Rue de la Coraterie, the Mur de l'Escalade, and a plaque commemorate the Mère Royaume, a mother of 16 children who made herself noticed by dropping a cauldron with hot soup out of her kitchen window onto the Savoyard troops who were attacking Geneva by surprise on the night of the 12th of December, 1602. À votre droite, au numéro 5, rue de la Coraterie, le mur de l'Escalade et sa plaque commémorent la mère Royaume, mère de 16 enfants, qui se distingua en jetant par la fenêtre de sa cuisine une marmite de soupe sur les troupes savoyardes qui attaquèrent Genève par surprise pendant la nuit du 12 au 13 décembre 1602. Rue de la Coraterie. This quarter of the city was formerly dedicated to the solid ungulates, horse market, training and horse races. Today, small shops are side by side with banks. There are approximately 130 banks in Geneva. Most of them are private. Rue de la Coraterie. Ce quartier a été autrefois en partie consacré aux solipèdes, vente de chevaux, entraînement des coursiers, compétition équine. Aujourd'hui, des petits magasins côtoient les banques. Genève abrite à peu près 130 banques, dont la plupart sont privées. In the centre, Tour de Bel-Air, built in 1219 by the Bishop Aymon de Grandson. It escaped the fire in 1670, at which time a clock was installed. Berthelier was imprisoned in the subterranean part of the tower.